Assalamu alaikum, Solutions for Gambia. Assalamu alaikum, mbaadiŋ forumo moolu. M be moo bee kontoŋ na ɲiŋ sibiti luŋo la, meŋ keta September karoo tili 2njaŋo ti, September 2nd, 2023. Ali niŋ ali baadiŋ maa lem Sam Ceesay. Yoo, baadiŋolu, n naata ŋa kontondoo futandi n na forumo baa la meŋ keta Kanku Fati ti, aniŋ n na musoolu meŋ bee be ɲiŋ forumo kono jaŋ. M bota Aja Bintu Sana Ɲolo la diyaamoolu kono la kontondoolu to, ka taa Aja Aisatu Demba Ɲolo, m be bee kontoŋ na, aniŋ n na musoolu meŋ bee be ɲiŋ groupoo kono jaŋ. N na jatabaalu meŋ be jaŋ, n na forumoo la admin groupoo, n na executive groupoo, m be a bee kiliŋ kiliŋ na kontoŋ na, Solutions for Gambia la groupoolu kono, Bring Gambia fo ka taa diaspora. N na dipiteolu meŋ be ɲiŋ groupoo kono fanaŋ, m be i bee kiliŋ kiliŋ na kontoŋ na, i toolu niŋ i kontoŋolu la. N na kansuloo baalu be jaŋ, m be wolu fanaŋ kontoŋ na. M be n na looyaalu kontoŋ na, mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ groupoo kono jaŋ. M maŋ ɲina n na jatabaalu la mennu ye a loŋ ko i be n na executive groupoo kono jaŋ, ka taa bula fo mennu be Gambia, fo ka taa diaspora. Baadiŋolu, n te ɲina la fanaŋ forum toomaalu la, mennu ye a loŋ ko i ye n dundi i la groupoolu kono, walla m be i la groupoolu kono, ka lafi niŋ ŋa diyaamu wo diyaamu ke, n si a sendi i la groupoolu kono. Itolu fanaŋ ka a taa wolu to fanaŋ, itolu fanaŋ ka a senkaŋ janjandi groupe doolu fanaŋ kono, meŋ ye a loŋ ko a ka labaŋ futa la moo jamaa le ma. Woto baadiŋolu, bii kacaa mu kacaa le ti meŋ ye a loŋ ko m be n na last week kacaa le kumfaa la. Diyaamoo wo te baŋ na nak, baawo moo kiliŋ buka a bee fo noo, nte doroŋ te a bee fo noo la, nte doroŋ maŋ a bee loŋ faŋ, actually. So, bari ŋa meŋ diŋo loŋ jee, ŋa domandiŋo meŋ loŋ jee, m bi naa ka wo le fo. Last week diyaamoo kono ŋa doo fanaŋ maa, ŋa doo maa jee meŋ keta standardized vehicle program ti. Wo le ye a tinna bii ŋa topicoo safee bii specifically, m be diyaamu la wo doroŋ ne la, meŋ keta a proposal for standardized vehicle program for Gambia government. So, woto baadiŋolu, n si naa duŋ wo kacaa kono, kaatu ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko n niŋ ŋa a kacaa nuŋ sanji dantaŋ koomanto, biriŋ Solutions for Gambia commenceta. Last week diyaamoolu kono domandiŋ fota jee, bari bii n kumata ŋa proposaloo ke pour for the whole government, pour ka just specifically ka diyaamu a standardized vehicle program. Baawo standardized vehicle program, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be n na mansakundaa maakoyi la baake, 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 baake. Ka bo motoolu meŋ ka saŋ, moto siifaalu le ka saŋ, i ka saŋ daa joli le la, nafaa mu muŋ ne ti, muŋ na nafaŋo be niŋ la motoolu la. Ɲinnu bee kummaayaata le ka wolu bee juubee, baawo at the end of the day, yes, mansakundaa moolu niita motoolu la le, pour i ye taamaŋ taamoo ke ka i la dookuwolu taamandi, dookuwolu meŋ ye a loŋ ko i be ke kaŋ publicly. Baawo mansakundaa dookuulaalu bee mu jumaalu le ti, wo lem the public office, public servants and civil servants. Ɲinnu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i be dookuwo la mansakundaa le kono, bari niŋ i ye a je i be dookuwo la, i be dookuwo ke kaŋ moolu le ye, moolu meŋ ye kartoo faa, president ye a sendi, i be dookuwo ke wolu le ye, ka i la serviceolu taamandi, moolu la ɲantoolu, ka i la ɲantoolu dii i la, ka kuwolu taamandi i ye, i be serve la le as servants of the people. So ɲiŋ kummaayaata baake i ye motoolu soto. Bari muŋ moto siifaa le ɲanta saŋ na? So aniŋ muŋ ne si ke noo meŋ ye a loŋ ko a si ke the most effective and the best efficient and economical way pour ka a je ko i kana taxpayer fanaŋ na naamu joolaa la kodoo fanaŋ waste. Baawo niŋ i bi taa mansakundaa dookuwo la, i ka taa jee le pour ka taa ɲiŋ na ko i bi taa moolu le saafu la. Yoo, moolu meŋ ye kartoo fayi. Bari n si ɲiŋ fanaŋ miira ko, moo bee fanaŋ si ɲiŋ tu hakiloo to ko, doolu tomboŋta ka taa dookuwo la mansakundaa kono, janniŋ i be tomboŋ na hani sayikiloo faŋo te i bulu. Doolu bi jee, janniŋ i be tomboŋ na motoo be i bulu, bari motoo maŋ ke moto meŋ ti, moto feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a garantita wo ɲaama. So, i kana naa ŋa i dundi n na mansakundaa kono doroŋ, moo wo moo ye a choose ko motoo meŋ diyaata nte ye m be wo le saŋ na, a ye a tara a maŋ ke i faŋo la kodoo ti. Niŋ meŋ diyaata meŋ ye, niŋ a tara wo le mu, i ka wo ke i faŋo la kodoo le la. Bari moolu la kodoo, i ka taama standard le la, meŋ ye a loŋ ko a be ke la standard operating procedures within the standardized vehicle program, meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka taama wo la. I si a je, i kana taxpayers la kodoo waste, baawo taxpayers ye ɲantoolu le soto, ye suuloolu le soto, i lafita i la kodoo le duŋ daamiŋ, niŋ kodoo maŋ duŋ wo to, fo kodoo ka taa waste moto seeroo kunto, a kana ke moo bee bonoo le ti. Woto n si naa duŋ wo kono, baadiŋolu, ŋa naa diyaamu. Yoo, baadiŋolu, i be a je la ko moto wo moto ye meŋ bori kari wo kari, Motoo la beginning karoo la waati foloo, a la luŋ foloo, wo motoo la essence taa foloo karoo kono, wo beginning miles, wo be tara record ne. Motoo wo motoo, government motoo wo motoo, niŋ a maŋ ke minister la motoolu ti, aniŋ of course State House motoolu, i ɲanta motoo wo motoo fanaŋ ye mileage tracking form o soto. Formoo le be tara a kono, driver meŋ ka motoo drive, ka make sure ko every day niŋ i be wuli la somandaa, i si a yitandi ko ɲiŋ motoo de, m be a taa la daamiŋ a be kilometer naŋgam le. Niŋ i taata daamiŋ, i futa, i bota jee, i be bo la waatoo daamiŋ, i ye the date and the time safee i bota jee, aniŋ kilometers. I taata fo i ɲanta futa la daamiŋ. Misaali fee health department motoo le mu, meŋ bota Banjul a be taa fo Farafenni. So health department motoo, biriŋ a be bo la Banjul, a ye a safee ko m be miles o meŋ to right now, bii date o to, m be miles o meŋ to is, n ka example o dii doroŋ, 700 kilometers. Moto kutoo le mu, 700 kilometers, a ye wo doroŋ ne bori. A taata Farafenni, a futata Farafenni, a futa jee ko biriŋ a be bo la Banjul a ka jee, a ka bota jaŋ 8 a.m. somandaa, a futata Farafenni, let's say, n ka example o dii doroŋ, let's say 11 a.m. somandaa. All right? Wo 11 a.m. somandaa, a futata Farafenni, a ye a safee jee ko kilometer be ɲiŋ naŋgam le. Biriŋ a be bo la Farafenni, a ye time ɲiŋ safee, aniŋ a ye kilometer joli le bori fo a be muru naŋ Banjul, biriŋ a futata Banjul a ye wo fanaŋ log jee. So, vehicle log system, mileage log system, i be wo le soto la. Motoolu bee ɲanta ka wo soto. Niŋ i ye wo soto, i be a je la wo mileage records at the end of the month, wolu be collect la le. Bari at the same time, gas station o fanaŋ be a track kaŋ, driver be a track kaŋ jaŋ, gas station o be mileage olu track kaŋ, because every time essence o saŋ, wo mileage o ka record. So i be a je la at the end of the month, reconciliation department la dookuwo be sooneeyaa la, i be wolu le ke la doroŋ ka a track ka a jiibee moto wo moto, a ye essence, a ye mile joli le bori, or kilometer joli le bori, aniŋ a ye essence joli le fanaŋ use. Ɲiŋ bi naa meŋ ne kono wo le mu ɲiŋ ti, a be ɲiŋ coupon diiloo bee bondi la jee. Mansakundaa te fo la kodi la kotenke. Fulanjaŋo, a be a tinna, a be moolu keep la honest. Mennu ka naa essence olu suuɲaa, walla i ka coupon olu suuɲaa, ka a ke fansi motoolu kono, wo bee be stop la, because coupon te dii la moo la. Card kiliŋ i be wo le use la, wo card o duŋ wo be tara ɲiŋ motoo doroŋ ne kono. Niŋ i ye a use daa wo daa kotenke doroŋ, motoo niŋ i ye a reconcile at the end of the month, i be a je la ko ɲiŋ motoo la card o ye essence o meŋ doroŋ taa, wo le siyaata motoo faŋo si meŋ soto noo. I ye a loŋ moo te, example mu meŋ ti wo le mu ɲiŋ ti, niŋ i ye motoo taa, meŋ ye a loŋ ko a la fuel tanko, essence tanko ɲiŋ a ka 50 liters le taa, SUV le mu, sport utility vehicle, a ka 50 liters le taa. Yoo, bii i ye 50, i ye a fandi ko a be empty riŋ. I ye a fandi with 50, let's say 50 liters, i ye wo le ke jee. I ye a fandi tap because a be empty riŋ. All right. Bii muumee ite borita with only 200 kilometers. I bota Banjul i naata Serekunda i muruta. Yoo, saama fanaŋ i taata i ko ka another 50 liters le ke jee. I be muta la le. Because motoo ka bo Banjul ka naa Serekunda, wo maŋ wo maa jamaa bori meŋ si a tinna essence baŋ fo saama fanaŋ i need another 50 liters taa. Immediately i be i maariŋolu muta la le. So reconciliation department, ɲinnu bee be ke la red flag le ti i la system olu kono, mennu ye a loŋ ko i be motoolu investigate la, i ye driver wo driver muta, walla operator wo operator muta, meŋ ye a loŋ ko a ye suspicious activity soto, of course, ɲiŋ siifaalu kono, immediately i ye put on investigative suspension, i ye suspend, i kana motoo bori, i buloo kana maa motoo la, i caaboo buusi la, niŋ i ye wo ke i ye investigate, niŋ i ye a je ko they are at fault, i ye taa i ye terminate. Niŋ i ye example o set siiɲaa kiliŋ, fula, department wo department ye wo ke doroŋ saba, a banta, moo bee si réglé. Moo bee si réglé, i kana taxpayers olu la kodoo tiɲaa, kodoo si moolu nafaa, motoolu ɲanta ka meŋ soto i si wo use, i si a je, economy ɲiŋ si bambaŋ motoolu la side to, a si a tinna, tiɲaaroo si talaa n na bankoo kaŋ, kodoo meŋ ka tiɲaa, a si duŋ feŋ doolu kono, n sulata la daamiŋ. For example, lopitaanoolu lem baŋ, moolu la health care kono, karambuŋolu la side to lem baŋ, Department of Agriculture lem baŋ, mennu ɲanta ka kuwolu la, moolu la ɲantoolu dii la, jiyo niŋ kuraŋo ka a soto noo ɲaamiŋ. Ɲinnu bee kummaayaata le. Woto baadiŋolu, n na diyaamoo be siyaa kaŋ, bari ɲiŋ ne mu system o ti meŋ ye a loŋ ko, ŋa a propose, niŋ government ye ɲiŋ ke, a si n maakoyi, enough motoo si soto puru Gambia, bari n kana lande tambindoo ke. N kana surplus motoolu soto jee, mennu bee be farantankoo la, i be essence o jandi la for nothing, for no reason, i maŋ tara feŋ na jee fo moolu la personal business. Aniŋ fulanjaŋo mu ne ti wo le mu, i ɲanta ka utility vehicles olu bondi minister la kuwo kono. Moto kiliŋ, a assign minister ye, a banta. Niŋ i lafita utility vehicle la puru meŋ be diŋolu samba karammoo to, i ye fansi moto saŋ. That's it for that. I ye a ke wo ti, bari utility vehicles, wo maŋ ɲaŋ na ka dii kotenke, nafaa te wo la, because wo mu government ye, wo mu Gambia diŋolu la kodi tiɲaa le ti. Yoo, so baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kuwolu ti mennu ye a loŋ ko niŋ ɲiŋ keta a si m maakoyi, a si mansakundaa maakoyi, i si kodoo save, a si n na bankoo maakoyi, i si kodoo save, i si a je wo kodoo si invest noo, reinvest into something else, baawo niŋ i ye i la survey ke, moto doolu bi jee mennu ye a loŋ ko i be reclassify la le, or repurpose, or reallocate to different places. For example, policeolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka moolu niŋ i la assetolu protect. Niŋ suŋo le suuɲaaroo ke, i ye policeolu kumandi, i ka a fo i ye taxi taa i ye naa i kamma, i ye naa naŋ, i ye muruu i ye taa jee, wo siifaa loŋ niŋ tiɲaaroo keta daameŋ walla moo lafita police report ke la, i ka wo le ke. So instead, policeolu si motoolu sara loori i bulu, niŋ i ye kumandi daameŋ forthwith i si wuli i ye i niŋ boroo i taa, i ye futa jee ka taba ke, i si a je i si moolu niŋ i la assetolu protect. Wo baadiŋolu, ali niŋ ali baadiŋ Lamin Sam Ceesay, ali abaraka. Yoo, baadiŋolu, niŋ wo le keta, i be a je la moving forward, first of all, a si a tara analysis keta ŋa a loŋ moto joli le be m bulu, saayiŋ m be sula la joli le la, m maŋ sula joli le la. Mennu be bo la, mennu be dii la policeolu la, mennu ye a loŋ ko be auction la, wolu daa ye bo jee. So moving forward, moo kutoolu be saŋ na ɲaadii, GPPA le be wo ke la. But then again, government ɲanta another thing ke la, wo le mu muŋ ti, ka ɲiŋ gas station companyolu mennu be jee. I can't remember all of their names, but Jah Oil is one of them that stands out to me. Aniŋ toomaalu mennu be jee, I don't remember all of their names. Bari mennu ye a loŋ ko i stationo soto biriŋ Kombo kono ka taa fo, ka bo Banjul, Kombo kono, all the way to fo Basse maafaŋo la. Meŋ ye stationo soto wolu bee to, i be suula la ka wo siifaalu contact, ka a je ko n lafita mansakundaa motoolu bee ka naa essence taa la jaŋ, alitolu la stationo to. Mansakundaa te couponoo use la kotenke. Couponoo faŋo suuɲaaroo meŋ bi jee a siyaata, a te baŋ na. Millionsolu le ka fili jee mansakundaa kono. Ɲiŋ vehicle, standardized vehicle program, a be wo millionsolu meŋ ka suuɲaa, i ka finti, i ka yeemaŋ, a be wolu bee cut off la le. Because moto wo moto, a be fleet card le soto la. Niŋ i niŋ gas station tiyolu diyaamuta, i be fleet card program le dundi la jee. Meŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ be i la system upgrade la domandiŋ. Bari i si guarantee ɲiŋ soto ko mansakundaa la essence be saŋ na jaŋ ne. So therefore, it's worth spending millions puru ka a la register systemoo upgrade, ka fleet cardolu taa noo jee. I si a je mansakundaa la moto wo moto, i be card kiliŋ ne dundi la a kono. A ka munta komi credit card le mu. Meŋ ye a loŋ ko i te feŋ saŋ noo la essence koolaa. Bari i te a saŋ noo la essence doo fataŋ dulaa wo dulaa koteŋ to niŋ a maŋ ke ɲiŋ dulaa kiliŋo to. So, niŋ misaali feŋ ka example meŋ dii, niŋ i ye a tara i ye Jah Oil le use, m maŋ a fo i ye wo use de, m maŋ Jah Oil loŋ, I have nobody, I don't know anybody there, bari n ka example dii doroŋ, niŋ i ye a tara i lafita ka Jah Oil le use, then Jah Oil be ke la dulaa ti meŋ ka wolu la essenceroolu doroŋ ne be ke la dulaa ti mansakundaa la motoolu be ka taa daamiŋ, i be ɲiŋ fleet cardoo use la, moto wo moto, i be card le assign na a to. Wo card ka tara systemoo kono ko ɲiŋ card nangam, serial number nangam number, wo le be ɲiŋ moto kaari kono. So, wo moto kaari, jumaa le assign, wo moto assign ta jumaa le la. So, wo moto assign ta meŋ na, niŋ wo moto be essence taa la, wo maarii be a la TIN number le fanaŋ ke la jee. So, bari i be wo moo bee la TIN number taa la le, wo maarii la TIN number be use la wo le. So, niŋ a taata essence taa, a ye essence meŋ taa, i la system be a prompt la puru a ye moto la mileage je, moto la odometer reading, wo le mu niŋ i ye bundaa yele moto, janniŋ i be moto faŋ faa la, niŋ i ye a juubee doroŋ, you can tell i la mileage be looriŋ mintoo le, a danta mintoo le. Moto ye mileage joli le bori, walla kilometer joli le bori. So, i ka wo type jee le, wo ye duŋ systemoo kono. And then ite maarii meŋ be moto borindi kaŋ, i la TIN number. Moto assign ta meŋ na, a la TIN number i ka je. Niŋ wo keta, i be a je la motoolu bee be track la le, i la mileageolu bee be track la le, meŋ ka moto ɲiŋ samba jee ka taa essence taa be track la le. Because m bi naa example doo dii la a la meŋ ye a loŋ ko wo nafaa fanaŋ mu meŋ ti. Niŋ i ye motoolu track, in fact, I'll just go ahead and say it. Niŋ i ye a tara government, niŋ i ye ɲiŋ arrangement ke. Number one, kari wo kari, wo gas station tiyo, motoolu, based on motoolu meŋ ye essence taa jee, itolu be mansakundaa le bill la, walla i taa the accounts payable department. Accounts payable, wolu le be ɲiŋ kafu la ɲoo ma ka ɲiŋ gas stationolu ye cekoo safee i ye a dii i la i ye i joo. Mansakundaa ye essence meŋ taa jee, i ye i joo a la. Niŋ i ye i joo a la, then reconciliation department, m maŋ a loŋ fo wo be jee, bari niŋ wo maŋ tara jee, i ɲanta ka reconciliations department soto, meŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be a kara make sure la ko moto wo moto ka essence taa saŋ karoo kono, kari wo kari, wolu be moto la essence taa niŋ i la mileage reconcile la ka balance. Wo le ɲiŋ ti moto wo moto, essence a ye maaloo meŋ bori wo karoo kono, i ka wo loŋ ɲaadii le, wo lemu the beginning miles. Just deduct the beginning miles from the ending miles. That's it. Moto niŋ i ye a commencé, m be example dii la doroŋ. I ye a commencé 10,000, i ye motoo dii moo la, let's say 5,000 mile le be a la. A ye wo le bori karoo la beginning. A taata esansoo taa, a be esansoo meŋ taa la, a la mileage ke jee, ko m be 5,000 kilometers la at this time. So a ye esansoo taa, wo motoo ɲiŋ mu moto kutoolu ti, motoolu le meŋ ye a loŋ ko a la fenkoo, tankoo meŋ be a la is like 50 liter tankoo le mu a ti. Wo 50 liter tankoo, motoo la tankoo la size mu wo le ti. So a ye 50 liters taa. Niŋ a ye wo 50 liters ɲiŋ taa esansoo ti, woto wo 50 liters o, a ye wo meŋ taa, i be a je la, a borita, borita, borita fo end of the month. End of the month, a la last mileage, waatoo meŋ na a ye esansoo taa the last time, i ye a check, i ye a juubee, a ye joli le bori saayiŋ, muŋ ne mu a la last entry ti mileage o kono, a taata kaaɲaŋ 10,000 miles. So you just take 10,000 minus 5,000, wo be a yitandi la ko motoo ɲiŋ karoo kono a ye 5,000 kilometers le bori, or miles le bori. So a ye esansoo duŋ joli le taa? So you divide the kilometers a ye meŋ bori by the number of liters a ye meŋ jani. Niŋ i ye wo ke, wo be number le dii la i la. Wo ka wo number meŋ dii i la, then you compare that to the, baawo motoo wo motoo i ye a dadaa, a ka manufacturer le ka a ke jee le ko a la boroo, a ka esansoo meŋ jani per liter. So i ka a divide wo la ka a juubee. For example, ɲiŋ motoolu meŋ santa n na dipitoo le teŋ, Toyota Prado, or Prado, Land Cruiser Prado, wo i ye a recommend ko wo ɲanta ka meŋ bori wo le mu 11 kilometers per liter. Liter wo liter i ye a ke a kono, wo ɲanta i samba la fo 11 kilometers. So wo is simple. Niŋ motoo ye 500 kilometers bori, bari motoo mu 50,000, sorry, 50 liter tankoo le ti. So i be wo le divide la, 50 liters by the, a ye meŋ bori doroŋ, i be wo le divide la by the kilometers, a be a dii la i la. So niŋ i ye a divide doroŋ, a be a dii la i la, niŋ a ye a dii i la, you'll come to around 10. So it's 10 reasonable. Ali be parameter le set la meŋ ye a loŋ ko, i si a fo ko, all right, motoo wo motoo fall outside of these parameters is going to be questionable. Ɲanta ka wo investigate. Yoo, baadiŋolu, ka continue n na diyaamoo kono. Niŋ ɲiŋ tiimoo meŋ ye a loŋ ko strategic team le be loo la, meŋ ye a loŋ ko a be mansakundaa la kuwolu bee evaluate la ka a juubee tooɲaa tooɲaa n sulata moto joli le faŋo la. Aniŋ ka a juubee moto joli le be n bulu. Ɲiŋ motoolu meŋ be n bulu i siyaata, niŋ i ye a je ko motoolu meŋ be n bulu i siyaata le, tooɲaa le mu i siyaata, i be n na esansoo jani kaŋ, i be n na motoolu tiɲaa la, motoolu be borindi la, mennu maŋ ɲaŋ na motoo soto la, i bee ye a soto, a tiɲaaroo warata. Puru ka wo bee talaa, i be muŋ ne ke la, i be i la need ke la le based on, i be i la analysis ke la le, need assessment ke la le ka a je ko, based on moolu be sula la muŋ moto siifaa le la, moto joli le la. I ye wo department wo department ka make sure i ye wo number of vehicles soto. Departmentolu maŋ ke kiliŋ ti, i warata ɲoo ti le. Department doo bi jee, wo si moto 10 soto noo la, doo bi jee, wo be 12 vehicles soto la, doo bi jee, wo be 15 soto la. A depend le departmentolu la kuwolu kono. So, niŋ i ye wolu ke, fo mansakundaa ye wolu bee identify, i ye wo motoolu taa saayiŋ, i ye a identify ko m be ɲiŋ ne ke la n na motoolu ti. Surplus motoolu meŋ bi jee, i ɲanta muŋ ne ke la wolu la? Number one, police station wo police station be Gambia, i ɲanta ka make sure niŋ moto fula si dii noo la fo i ye a dii i la. Niŋ i si a commencé noo somewhere, doolu bi jee moto faŋo te i bulu. So, mennu ye a loŋ ko moto faŋo te i bulu, at least moto dii i la. Moto ye tara jee meŋ ye a loŋ ko i fanaŋ si i la patrol ke meŋ na. Moto si tara jee meŋ ye a loŋ ko in case of emergency i fanaŋ si bori noo ka taa woto suuta patrol. Baawo policeolu, wolu la dookuwo mu muŋ ne ti, ka moolu niŋ i la assets wala properties olu bee protect. So policeolu be sula la moto la, ka motoolu dii wolu la. Niŋ toolu taata jee, i ye a identify ko ɲiŋ moto naŋamu le to jee, m be ɲiŋ dii noo la policeolu la le, ɲiŋ toomaalu meŋ be tara jee, wolu bee ɲanta bo la le ka auction, public auction, moolu ye a saŋ, individuals wolu mennu ye a loŋ ko i maŋ tara dookuwo la mansakundaa, wolu doroŋ ne be allow la ka duŋ wo auction o kono, ka bid ke, ka a je ko i ye wo motoolu saŋ, wo kodoo bee muru naŋ back to mansakundaa kono. I si a je a si n save, not only wo motoo la expenses, i la repair cost, maintenance cost, aniŋ fuel consumption o ka meŋ ke, a be n save la wo bee la le, but at the same time, wo motoolu te replace la kotenke. Ɲiŋ bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta ka a ke. Then moving forward, wo strategy fanaŋ kono, moving forward, ka make sure ko moto wo moto be saŋ na. Baawo wo ɲiŋ doo n ka naa meŋ fo, wo is already a strategy. Wo le mu Gambia la GPPA, Gambia Public Procurement Authority. Niŋ Gambia Public Procurement Authority, ɲiŋ ne mu department or institution o ti meŋ ye a loŋ ko wo le marata mansakundaa la bagaasi saŋo la, n si a fo ɲaama, niŋ i lafita feŋo le saŋ na, i ɲanta taa la through ɲiŋ ne la. So ɲiŋ be ke la feŋ ne ti i be a bambandi la ɲiŋ policy kono ka a je ko moo kana taa outside of GPPA. A moo kana soto. Hani State Department, hani State House le niita motoo la, they have to go through GPPA. GPPA le be wo motoo ɲiniŋ na i ye. GPPA la dookuwo mu muŋ ne ti, wo le mu ɲiŋ ti fanaŋ, itolu fanaŋ si muŋ ne ke, ka a je ko mansakundaa ka sula feŋolu meŋ na, ka bo motoo la ka jii naŋ duuma fo all the way to computers and printers, mennu ye a loŋ ko i ɲanta ke la bulk purchase le ti. GPPA ɲanta ka price negotiation o ke. I ka wo ke noo ɲaamiŋ, wo lemu i ye competitive price survey ke. Mennu bee ka motoolu waafi, for example, i si taa noo Nissan, i si taa noo Toyota, they can go to TK Motors, they can go to all the vehicle dealers, ka a yitandi la ko m be sula la ɲiŋ SUV siifaalu la puru n na minister la. So ɲiŋ standard SUV siifaalu mennu ye a loŋ ko they are all four wheel drive, alitolu ka ali taa waafi jelu la? I ye standard fo, i ye size dii i la meŋ ye a loŋ ko i be sula la meŋ na. They should all be V6 engine, wo le mu six cylinder rek. So ɲinnu si i la sealed bidoolu send GPPA. Niŋ ɲiŋ moto dealer bee ye i la bidoolu send GPPA, ko ntolu si ali supply noo ɲaamiŋ, misali fee TK Motors, Tariq Musa niŋ a la brother Musa Musa, I know them. Niŋ wolu ko ntolu Pajero m be wo le dii la ali la, ɲiŋ ne mu n na price. Nissan fanaŋ ko Nissan Patrol be jaŋ, wo siifaalu, n si wo dii noo ali la ɲiŋ na. I ye a je, komi i ye wo siifaalu taa different dealership, i bee ye i la sealed bidoo ke, then GPPA si negotiation ke, si a jiibee jumaa le ye the best deal dii i la. Not necessarily the cheapest, but also ka consider ko ɲiŋ mu government ne, because niŋ i taata dulaa damaa to, hani America jaŋ. Niŋ i taata, misali fee, hoteloolu to. Hoteloolu ka rates le soto. They have something called rack rate. They have a government rate. They have AAA rate. They have AARP rate. Ɲinnu bee mu different rates le ti meŋ ye a loŋ ko, but specifically government rate. Because ŋa ɲinnu bee loŋ ne, because ŋa dookuwo ke, ŋa hotel manager yaa ke jaŋ ne. Naata, I started with that, m be hotel dookuwo la fo n keta hotel manager ti. So hotel industry ŋa jee loŋ baake. But anyway, n lafita meŋ fo la jaŋ wo lemu government ka special rate soto le. So ɲiŋ GPPA la dookuwo be ke la muŋ ne ti, ka make sure ko government rate ye soto puru ɲiŋ motoolu ka waafi meŋ na, niŋ public individual o fintita naŋ, a ko a be motoo saŋ na. Motoo meŋ ye a loŋ ko i ka a waafi 3 million ne la, ɲiŋ individual bulu, niŋ government naata, you should be able to sell them for 2.5 million. Komi i ye discount baa soto jee, GPPA be wo le negotiate la, fo i ye agreement o soto, i ye agreement o ke in writing. Ka a je ko i ye written agreement o soto, and i ye a ke contract ko saayiŋ wo to mansakundaa motoolu bee be saŋ na ɲiŋ dulaa kari le to. Yoo, okay, baadiŋolu, niŋ i ye wo ke taa fo i ye motoolu bee survey, i ye a jiibee moto jelu le be m bulu, moto moo siifaalu le mu, i ye a bee dundi database kono, so saayiŋ i si a track noo motoolu meŋ be m bulu. Fulanjaŋo mu muŋ ne ti, wo lemu ɲiŋ ti silaŋ, mansakundaa ɲanta naa la to come up with a standard safe vehicles, motoolu meŋ ye a loŋ ko they are safe, puru minister niŋ director mennu ɲanta ka motoolu soto, with the exception of V8, komi ŋa a fo ɲaamiŋ n na diyaamu doolu kono, ŋa a fo ɲaamiŋ president fanaŋ ye a fo ɲaama le, wo lemu V8, wo lemu motoolu meŋ ye a loŋ ko eight cylinder motoolu le mu ti, i kana a saŋ n na mansakundaa kono, because ɲinnu ka essence o jani baake le. So, ka wolu daa bondi jee, then anyone else, mennu ye a loŋ ko a sulata motoo la, a si a tara la, i la analysis and i la evaluation kono, i si a jiibee jumaalu le faŋo sulata motoo la. Jumaalu le niita, muŋ director le mu walla position jumaalu le bi jee mennu ye a loŋ ko mansakundaa dookuulaalu kono, wolu te taa noo motoo kooma, because i la dookuwo ye a require puru i ka finti ka taa taamaŋ taamoo la, ka taa dulaa jiibee, ka reportolu ke, ka inspectionolu ke, ka kuwolu yitandi. So wolu be sula la motoo la. So niŋ i ye wolu bee identify ka a je ko wolu keta wo ɲaama. So they will come up with a standard. Niŋ, okay, i si a fo ko ministerlu, ɲiŋ moto sangam be wolu le saŋ na. M be example dii la, niŋ i ko minister be Pajero soto la, i be Pajero soto la. That's it, Pajero, Pajero. Minister te moto saŋ na meŋ tambita Pajero la. That's it. I be daŋ na, i be ke la wo ɲaama, director fanaŋ i si a identify be moo moto siifaalu dii la i la. And then mennu ye a loŋ ko wolu le be ke la wo ti. Niŋ i ye a je m be ɲiŋ fo la, komanto nuŋ ŋa a moyi dulaa to le, actually news fanaŋ kono, minister doo le naata a ko i ye a transfer department doo to, ministry doo to, a ko a maŋ lafi wo moto meŋ be jee, a taata moto kuta doo saŋ. Yaa, wo le mu tiɲaaroo ti. Wo mu tiɲaari baa le ti meŋ ye a loŋ ko siifaa maŋ ɲaŋ na ke la. So, ɲiŋ standardized vehicle program, niŋ ɲiŋ keta policy ti, niŋ mansakundaa ɲiŋ adopt, a be ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be ntanta la wolu bee la le. Moo ti naa noo doroŋ, you pick and choose. Komi tubaaboolu ka a fo ɲaamiŋ, beggars must not be choosers. Itolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko moolu le samba naŋ jee ka naa dookuwo ke, so they cannot choose what kind of vehicle i be meŋ borindi la. Mansakundaa le be standard ɲiŋ set la, standard meŋ ye a loŋ ko there will be no exception whatsoever. Moo bee bi taa through those standards. Niŋ wo keta, yoo, so also i si naa muŋ ne ke, wo le mu i si rules olu fanaŋ set, baawo strategic team le be loo la ka ɲiŋ dadaa, ka standard operating vehicles and standard operating procedures olu mennu bee be ke la, ka wolu bee safee, a ye ke written documentation o ti, wo fanaŋ kono, i be ɲiŋ yitandi jee le ko luwaa be tara looriŋ jee, comme i la procedure kono ko moto wo moto daal, waati jumaa le mu walla waati jumaa le moto ɲanta ka replace. Baawo, for example, State Department in Washington, D.C., State Department ye vehicle replacement program soto le, meŋ ye a loŋ ko i ka wo le nooma, meŋ ye a loŋ ko Brenta be dookuwo la American Embassy, n ka wo le nooma. Niŋ motoo ye certain number of miles soto, mansakundaa wo mansakundaa ɲanta ka wo soto. Niŋ misaali fee motoo i ko, niŋ motoo futata 100,000 miles, or, niŋ, well, ntolu America jaŋ ka cubic system le use, Gambia ka metric system use. So 100,000 miles, wo bi taa kaaɲaŋ na about 160,000 kilometers. Niŋ motoo wo motoo ye ɲiŋ soto, n ka example o dii, m maŋ a fo i ye a ke wo ɲaama. But example o, niŋ i ye a choose, i ye a ke i la luwaalu kono ko, or policies kono, ko motoo wo motoo ye 160,000 kilometers soto, a ɲanta ka faliŋ. Because niŋ i maŋ a faliŋ, muŋ ne ka naa ke, a ka naa duŋ nambaroo le kono, walla problemoo le kono, meŋ ye a loŋ ko a be n cost la kuwo doo le ka replace, replace, replace. So, wo bee kono be tara i la policy le kono, i ye luwaa set jee doroŋ. Niŋ motoo futata 160,000 kilometers or 100,000 miles, a ɲanta ka replace. A be replace la ɲaadii le, wo le mu, i be a samba la, i be kutamaa la order la, ɲoŋo kutamaa order la ka a naati, ɲiŋ doo ye taa auction o to, public auction, auction o meŋ ye a loŋ ko only the public will be allowed to bid. Mansakundaa dookuulaa i be prohibit la, wo le mu i be bali la le puru ka join wo to. Mansakundaa dookuulaa maŋ ɲaŋ na ka taa motoo bid wo auction o to. A ɲanta ke la le for the public, puru i si a je a si conflict of interest ɲiŋ daa bondi jee. Moo kana tara kuu ke la jee a fankuŋo ye, walla a baadiŋ ye, walla a la friend ye, puru a ye motoo soto. A kana ke wo ti. Yoo, baadiŋolu, ka kumoo foloo doroŋ, kuu wo kuu, komi n ka a fo ɲaamiŋ n na diyaamoolu kono, n ko if you fail to plan, you plan to fail. So, kuu wo kuu le mu, niŋ i ye a loŋ ko, niŋ i be a ke la, sako kuwo meŋ ye a loŋ ko proper planning ɲanta ke la a la le, niŋ i maŋ plan kuu ɲaama doroŋ, i be fail la le. Fo i ye saratoolu landi, fo i ye sii, i ye expertolu kumandi, technocratolu kumandi, i ye sii, walla mennu ye experience soto kono, i ye sii, i ye strategylu kafu ɲoo ma, i ye hakkiloolu fayi ɲoo kaŋ, i ye kuwolu analyze, i ye a juubee, need-based analysis i ye wo fanaŋ ke, ka evaluationolu ke, ka mansakundaa kono wisite, ka a kisikisi, ka a juubee, department wo department be jee, i be suula la motoo jelu le la. Aniŋ muŋ motoo siifaa le mu. Baawo departmentoo ka suula motoo la, i la minister be suula la motoo la le. Maybe i si a fo director meŋ be jee be suula la motoo la. A si ke m maŋ a loŋ fo i ka motoo dii permanent secretary la, I don't know. But niŋ i ka motoo dii i la, wolu fanaŋ ka suula motoo la. But then dulaa doolu be departmentoo kono mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ be suula la motoo doolu la meŋ ye a loŋ ko aniŋ minister motoo te ke la kiliŋ ti. Doolu be jee be need la pick-up truck la. Doolu be jee be need la truck la, utility vehicles. Mennu ye a loŋ ko truck le mu, meŋ ye a loŋ ko i ka bagage yorondoo le fanaŋ ke departmentoo ye, ka supply le samba ka i move from place to place. Wo siifaalu, sako health ministry la side to. So, a kummaayaata baake ka groupoo soto, mansakundaa ye evaluation o ke departmentolu bee la ka a juubee. Foloo, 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 n be suula la moto jelu le la, department wo department. Niŋ i ye a loŋ ko i be suula la meŋ na, i ye wolu bee identify foloo, i ye a juubee motoolu meŋ be mansakundaa kono. I ye motoo bee account for with their VIN number. VIN number wo le mu VIN, wo le mu Vehicle Identification Number. Moto wo moto ka ɲiŋ soto le, n si dulaa fula fo ali ye fo saba faŋ kataba ke i si je noo ɲaamiŋ. Motoo niŋ i lafita a la VIN number loŋ na, niŋ i ye driver side bundaa yele, wo bundaa faŋo koto jee sticker be, walla bundaa la side sticker be jee, wo sticker ɲiŋ bala motoo la VIN number be jee. Fulanjaŋo mu muŋ ne ti, niŋ i loota driver side walla passenger side fanaŋ, weeroo kono doroŋ, i ye metoo faŋo la dashboardoo kunto juubee weeroo kaŋ, a bala jee doroŋ, i ka a je, i ye VIN number imprint jee le fanaŋ. I ka a je woto fanaŋ na a ka soto jee. Motoo faŋo la manualoo fanaŋ kono, motoo niŋ manualoo meŋ ka naa, owner's manual walla operating manual, a ka tara wo fanaŋ kono le. So, dulaalu be jee le i si motoo la VIN number je noo daamiŋ. Ɲinnu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko luwaa ka a yitandi le ko ɲinnu maŋ ɲaŋ na ka tamper, i maŋ ɲaŋ na ka maa, because i ka motoolu identify ɲiŋ ne la. So, duniyaa kono, niŋ i taata dulaa jamaa to hani jaŋ, niŋ moo wo moo ye wo motoo tamper, sorry, wo la VIN number ɲiŋ tamper, it becomes a crime. Criminal activity le, niŋ moo wo moo ye a ke doroŋ, i si i muta noo wo la le, luwaa si i soroŋ noo wo la fanaŋ. So, a kummaayaata baake mansakundaa ye i la motoolu bee identify, i ye wo motoo wo motoo la VIN number taa, i ye i bee dundi database kono. Wo bee tariyaa la i maakoyi la ka a loŋ number one, moto jelu le be mansakundaa faŋo bulu. Fulanjaŋo, i si motoolu track noo le i be daamiŋ as mansakundaa ka i saŋ ɲaamiŋ, aniŋ i ka i dispose ɲaamiŋ, i si a je, i si correct record soto motoolu to. Niŋ moo wo moo ye meŋ ɲininkaa, minnu ye a loŋ ko a marata mansakundaa motoolu, niŋ i ko a ye moto jelu le faŋo mansakundaa kono, waati kiliŋ a si a fo i ye, ɲiŋ nangamu le be jee. Yeah, a si classify noo le into different sections or areas or categories. Minnu ye a loŋ ko SUV le mu wolu ti, walla cars le mu wolu ti, full size vehicles le mu wolu ti, aniŋ pick-up truck le mu wolu ti sifaalu, a si classify noo wo ɲaama, a ye a bee bondi ɲoo to. I si a je hani mansakundaa la motoo filita, policeolu be a identify noo la, detectives can go and identify because i be ɲiŋ VIN number le nooma doroŋ. VIN number is very unique. Motoo wo moto ka a soto le, meŋ ye a loŋ ko i niŋ moto doolu taa buka kiliŋ yaa. In 1981 in America, i ye luwaa dadaa meŋ ye a loŋ ko motoo la VIN number bee ɲanta taa la up to 17 digits. So wo 17 digits wolu kono niŋ i ye a juubee, number fuloo le mu muŋ ne ti, the first two numbers jee, wo ka meŋ yitandi wo le mu motoo dadaata banku jumaa le faŋo to. So VIN number ka a la first two letters ka wo le represent. Fulanjaŋo meŋ be wo kono, number doolu meŋ be a kono, number jamaa le be jee. Doolu ka the last six numbers ka motoo faŋo la serial number dii i la. Doolu be kono motoo manufacture ta mintoo le, factory jumaa le ye a dadaa, year jumaa le ye a dadaa, wolu bee ɲiŋ number le ka wolu bee identify. So niŋ i ye a dundi system o kono, i ka a loŋ katabake wo ɲaama le.